Вӗрет, сурать саркин хӑй яшкине пӑтратса. Хурана ҫӗлен пек ҫунать вучӗ явӑнса. 70 тинӗс леш енчен килет карчӑк шӑпатан. Вӗр сур карчӑк яшкана пӗттӗр усал тӑхтаман. 60 тинӗс уттинче ларать сикет йӗспукан. Сикех-сикех йӗспукан пӗттӗр усал тӑхтаман. 30 та пӗр ту ҫинче йӗс хуранра пиҫ яшка. Ҫав яшкара пиҫ ҫӗлен, пиҫ тамӑкра упӑшка. Вӗрет, сурать саркин хӑй яшкине пӑтратса. Вилӗм яшки вӗрет-ҫке ҫӗлен пекех чашлатса. Каҫ пулсассӑн упӑшки килчӗ хиртен таврӑнса. Сӗтел ҫинчи яшки ларать пуҫне кӑларса. Кашӑк тытрӗ Тӑхтаман, ларчӗ сӗтел хушшине. «Яшка тутлӑ-ҫке паян!» тесе мухтать яшкине. Усал куҫпа ҫавӑрса кӑтартать вӑл чӑмӑрне. «Яшка тутлӑ, ҫи ларса!» кӑшкӑрать вӑл арӑмне. Ҫип-ҫке-ха кайран та пиччесӗмех килмест. Ах, Нарспи ҫавӑнта тухса каять, тӳсеймест. Тулта ларать куҫҫульне тӑпра ҫине юхтарса. Пӳртри ҫиет яшкине урлӑ-пирлӗ тайӑлса. Ҫиех, ҫиех тӑхтаман наркӑмӑшлӑ яшкана, ӗнтӗ эсӗ малашне упӑшка мар арӑмна. Пӗтрӗн ӗнтӗ тӑхтаман, ҫутӑ тӗнче санӑн мар. Нарспи, часрах кӗр пӳрте, ыйхӑ килет, вырӑнсӑр. Ака турӑм, этлентӗм, чунӑм ҫунать ҫав терех, яшка хыҫҫӑн шыв ӗҫрӗм, тӗнче эрех пекех. Нарспи кӗчӗ итлесе. Ҫӗрте ларать упӑшки. Пӗтӗм ӑшне-чиккине ҫурать хӑватлӑ яшки. Арӑм сарчӗ вырӑнне, упӑшкине вырттарчӗ. Ҫӗкле-ҫӗкле ҫапрӗ те чунӗ ӳтне хӑварчӗ.